Abis itu ada Wahyuni mau lagunya Justin Bieber yang Intention, dan ada Bagja juga yang minta diputerin lagunya Aci. Ya buat Thankyou di fan official Ardes Radio. Tapi hari ini kan lagi tanggal merah. Semoga Thankyou-nya dengerin. Mau dipanasin atau enggak, Pak? Boleh bisa dipanasin atau enggak? Mau usah dipanasin. Bisa dipanasin, boleh. Ngobrol beng-beng ya. Totalnya jadi 104.000.
Thank you.